Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu 'alal junubi khamsatu asya'a. Dan haram di atas orang yang berjunub. Junubi adalah istilah untuk orang-orang yang berjunub. Ini kita jelaskan apa sebab seseorang menjadi berjunub. Dan haram di atas orang yang berjunub oleh 5 segala perkara. Oleh 5 segala perkara. Ya, mana-mana yang 5 perkara tersebut? Salah satunya adalah as-salatu, salat, sembahyang. Dan selanjutnya baca Al-Quran. Selanjutnya membaca Al-Quran. Dan masul mushafi, sentuh lembaran Quran. Sentuh lembaran Quran. Hamluhu, dan menanggungnya mushaf, menanggungnya lembaran Quran. Dan menanggungnya lembaran Quran. Kemudian wattawafu, dan tawaf, keliling Ka'bah. Walubsu fil masjidi, dan menetap dalam masjid. Walubsu fil masjidi, dan menetap dalam masjid. Dan menetap dalam masjid. Ya, sudah. Di atas menjelaskan hal yang terlarangkan untuk mereka dalam keadaan masa pendarahan dan pendarahan haid dan pendarahan nifas. Sekarang oleh musannif pengarang kitab Al-Ghayah wa Taqrib, siapa namanya yang dandang? Siapa nama pengarang Al-Ghayah wa Taqrib? Dia menjelaskan di dalam kitab ini. Apa yang dia jelaskan? Bahwasanya adakala hal-hal yang tidak boleh dilakukan oleh orang-orang dalam masa berjanabah. Kita lihat dulu apa sebab seseorang berjanabah ataupun berjunub. Apa sebab orang itu jid ke berjunub? Apa sebab seseorang itu menjadi berjunub? Ya, jawabannya adalah ada beberapa sebabnya. Salah satunya adalah dengan sebab bersetubuh. Apa maksud bersetubuh? Dukhul, memasukkan zakar laki-laki ke dalam kemaluan perempuan. Itu arti daripada berhubungan badan. Dan kadar khasyafah. Apa maksud kadar khasyafah? Kadar helm ujungnya. Nampak? Kadar helm. Kalau kadar itu sudah masuk ke dalam, itu sudah dinamakan dia orang yang berhubungan badan. Tidak harus dan mesti tenggelam semuanya. Kah? Itu dah sempurna. Tekim tat hai. Kah? Keempat, itu namanya berhubungan badan. Jadi berhubungan badan itu memasukkan kemaluan laki-laki dalam faraj perempuan. Kadar seukuran kadar khasyafah yang tenggelam ke dalamnya. Kadar khasyafah itu kadar helmnya kata lup dalam itu. Tahu Tengku Jambi? Faham? Faham kan? Faham? Hah? Seukuran kadar daripada khasyafah masuk ke dalamnya. Kau dah tahu kadar khasyafah itu apa? Dah faham kan? Nanti itu sudah dinamakan dengan orang yang bersetubuh. Tidak harus dan mesti tenggelam sekalian. Berarti kalau seandainya itu sudah tenggelam ke dalam
kadar khasyafah, dia sudah dinamakan orang yang berjunub. Tidak mesti dia keluarkan mani, tidak mesti. Hanya mesti bertebit baru kepada orang berjunub. Sekadar daripada khasyafah sudah masuk ke dalam faraj perempuan, dia sudah dinamakan kepada orang yang bersetubuh, berjunub namanya. Tidak mesti dia inzal, tidak mesti dia keluarkan mani. Untuk dinamai dengan orang yang berjunub. Dan adakala makna daripada berjunub itu orang-orang yang inzal, orang-orang yang mengeluarkan mani. Maka dapat membawaki kepada wajibnya mandi, mimpi basah keluar mani, ataukah bukan mimpi basah mengeluarkan mani, lihat apa dia sehingga keluar mani, itu sama juga. Ya kan? Kalian pun contoh di lemo dalam kemudian dia inzal keluar mani, itu juga dinamakan dia orang yang berjunub. Di dua hal yang menyebabkan seseorang berjunub. Yang pertama dengan sebab dia berhubungan badan, apakah berhubungan badannya dapat menyebabkan inzal ataukah tidak. Dan yang kedua karena inzal, karena mengeluarkan mani. Sebabnya terserah, alasannya terserah, sehingga dia sudah keluar mani. Itu dinamakan dia berjunub. Ya, kita lihat apa saja hal-hal yang terlarangkan untuknya, sehingga tidak boleh dia dekati. Salah satunya adalah solat. Ya, enggak boleh solat. Ini enggak boleh solat, apakah menjadi sebagai tanggal merah untuknya? Tidak. Berbeda dengan masa pendarahan pada perempuan. Contoh tanya tungku, mimpi basah. Apakah kita libur solat di sehari semalam itu? Tidak. Hampir sembahyang tanya, beda fikir pre. Sembahyang gara-gara berjunub, tidak. Ini kalau seandainya kita berjunub, maka mewajibkan kepada mandi wajib. Setelah kamu mandi wajib, maka laksanakan solat, karena tidak meliburkan solat dia, walaupun itu hal terlarangkan dan tidak dapat meliburkan bacaan Quran. Berarti kamu wajib mandi. Setelah mandi kamu laksanakan kewajiban-kewajiban solat dan sebagainya. Dan bahagian daripada hal yang terlarangkan pada dia orang yang berjunub adalah qiraatul Quran. Apa makna qiraatul Quran? Anjib baca Quran, baik baca Quran tengah berjunub. Itu perbuatannya haram. Bacaan Quran, menghafal ataukah melihat dalam Al-Quran sama. Hafalan ataukah melihat dalam Quran langsung, itu hukumnya sama. Ataukah bukan membaca tapi sekadar menyentuh Quran, juga hal terlarang. Oh, bukan menyentuh tapi membawa-bawa Quran, juga telah terlarang. Haram hukumnya. Dan juga bahagian daripada hal yang terlarangkan pada orang yang sedang berjunub adalah tawaf, melakukan. Apa makna tawaf yang dandang diji dulu? Makna tawaf? Mengelilingi Kaabah Baitullah. Padum ke? Nyeji dulu. Gambarkan. Yang mana? 7 kali. Itu hukum pada dia yang sedang berjunub tidak boleh. Dan juga termasuk yang terlarangkan padanya adalah untuk berada di dalam masjid, tetap keadaannya dalam masjid. Jadi timbul kata tanya di demikian. Apa kata tanyanya? Kalau dia sedang tidur dalam masjid, tiba-tiba dia mimpi basah, bagaimana tuh? Ya kan? Dia sedang tidur dalam masjid, tiba-tiba dia mimpi, tiba-tiba dia basah. Ya. Apa hukum untuk orang yang demikian?